Doa es noch mea Koffe, Wota. Holt junt frie, holt junt een Drink. Un soo aus wie ieescht aul hia daunzen deeden un aules, dan sach daut aul soo, wie hauden een Drink jeholt, een aundren Drink. Oba daut es okay, wie sent en de Bibeltiet doaräwa. Soo. Ekj jleew, du woascht von uplifting Drink. Oh yes, uplifting Drink. Halleluja. Gott es soo goot un dee woascht aule Sinden wajch. Halleluja. Waut de deepste bennen en ons Hoat sent. Un wie daut jleewen doonen. Mie felt hia eene Jeschicht bie hia un soo. Dit Leet, ekj weet nich, mie schieet daut emma wada aun. Daut waut wie hia haben, wua daut sajcht, He paid it all and he washed away my sin. Ekj weet nich, miene Bibel haft hia Spann jekjräajen, ekj finj dee nich. Ekj haud dee doa un dee es bloos soo, ekj weet, daut es nich mea, dit es, jleew ekj, dee waut Samuel Säajen brinjt. Soo, ekj see, dee mott irjentwua Säajen brinjen. Soo, un dan lot ekj dee wajch frie. Oba jo, von dise Jeschicht. Waut mie sea, sea aunschieren deit, jo. No? Oh, daut haft sikj aul eena tus jefungen. Ekj hia eena, dee wia, hee wia een Prädja, ea junk jewast. Un met mie daut hia soo, dan felt mie dee Jeschicht bie. Oba hee wia een Prädja, ea junk jewast un haud een enorm beeset Läwen jefieet. Un bie eenen Owent haft hee sikj besopen. Un hee haud eenen oolen Jeep jehaut. Nu haud hee sikj met dän aum Hoff no rinjen jestonen, wua hee wia jewast. Sea no rinjen jemolt. Un dan, wan hee schnell kjeem, jeit hee sikj doa lajen, un jeit daut soo bettalich, soo schlajcht, waut hee jedonen haft. Soo hee fruach Gott no om Vejäwunk en siene Sinden, hee well sien Läwen no Jesus jäwen. Un dee Mensch haud jeroat, haud sien Läwen no Jesus jejäft. Un dan zemorjes jeit hee dan opp sienen Dom, waut sien Papa waut säd. Wan hee besopen es jewast un aules. Dan jeit hee bloos, mie schieet daut sea aun, jeit hee han. Un dan sajcht hee sien Dad, roat aun daut, dan sajcht hee: "Dad, ekj hab mie jistren soo aum Hoff romjespent, ekj haud een Jeep, ekj jleew, haud hee noch een bät Vebäajen jehaut. Un mie jeit daut sea schlajcht, kaust du mie vejäwen?" Un dan haud hee Dad jesajcht: "Ekj jleew doch nich, daut du hast aum Hoff romjespent." Dan haud hee jesajcht: "Jo, ekj hab jistren soo aum Hoff romjespent." Dan haud hee jesajcht: "Dan mott wie toop gonen kjikjen." Un dan wieren see rutjegonen, dan hauden see jekjikjt, dan haud daut de Nacht eene dikje Schicht jeschniet. Dan haud hee doa aunjefoten, dan haud hee jesajcht: "Kjikj mol, soo best du vejäft, de Strieten sent nich to seenen." Halleluja. Daut Schnee es äwa dit. Daut jeit nich to seenen, waut du jedonen hast. Oba Gott haft die daut deepste vejäft, dee sitt nich de Strieten. Dee haft die betolt. Weetst du, dee Maun, dee roat un deed un säd bloos, waut daut wia jewast. Hee haud jebät, daut Gott am sull am siene Sinden aufwauschen. Dan hee zemorjes, dan sitt hee daut Schnee doa. Sien Dad haud, wan hee om Vejäwunk jefroacht, sien Dad haud aul jewist, wan hee bie see jeschniet haud, oba dan jeit hee met am to kjikjen, haud hee nich jewist, daut hee jeschniet haud. Un dee sent kjeene Striet, wie see vestonen. Oba daut es, woo wie sent en Jesus. Halleluja. Jesus steit doa aun, daut Gott nich onse Sinden sitt. Praise the Lord. Yes. Amen. Wan wie no am komen, dan meent hastich, dan saj wie: "Gott, mie deit daut soo leet, waut ekj jedonen hab. Ekj hab dän Mensch dit jedonen, ekj hab disen Mensch daut jedonen, mie deit daut soo leet, waut ekj jedonen hab. Gott, kaust du mie vejäwen?" Dan woat hee ons opp eemol aunfoten un dan woat hee soon Bilt un kjemt doa han un sajcht: "Waut, wäm hast du wee jedonen?" Dan woat hee en sienen Sän kjikjen. Dan woat hee bie Jesus sennen. Woat hee sajen: "Mien Sän haft daut betolt, waut du jan wee deetst. Dee neem de Städ, soo daut du dee nich doafst nämen." Amen. 2. Korinta sajcht daut 5, 24, waut es daut? Daut sajcht, Jesus bekjeem Sind fa die un mie, soo wie kjennen frie sennen. 5:21. 5:21? Halleluja. Daut wist ekj, daut ekj nich mea hia bie, wie kjennen Varsch aule sajen. Wie sent doa, wua daut weeten. Halleluja! Yes, dit es soo goot. Un dit Leet sajcht emma wada, Jesus wosch onse Sinden rein. Soo witt aus Schnee. Amen. Un Schnee es witt, du kaust nich waut aundret seenen aus witt. Un daut es, waut Jesus haft. Von doa aun, wan du die schuldich feelen deist, wan du nich mea weetst, wäa du best en Jesus, denkj noch eemol no. Weetst du waut? Wan du sust no Hal gonen noch, un du hast dit jehieet, De eensje, wäm du woascht kjennen beschuldjen, daut woat die selfst sennen. Wan Jesus sajcht: "Hia sie, ekj kom. Aula, no mie, ekj hab daut betolt. Jie kjennen frie läwen." Soo, vondoag, du darfst hia nich rutgonen un noch sajen: "Ekj weet nich mea, woo mien Läwen es." Hab daut kloa. Jesus es de eensja, un bloos wäajen am woa ekj nom Voda komen. Sest doa nich. Johanes 14,6 sajcht: "Hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch am." Amen. Woo! Halleluja. Mie jeit goot. Amen. Daut es soo goot to seenen, daut wie kjennen en Jesus frie sennen. Yes. Un wan irjentwäa sikj well bekjieren, un irjentwäa daut nich kloa haft, doot daut nich trigjhoolen. Ekj feel daut ieescht, ekj saul daut opmoaken, wan irjentwäa, wan jie nu jrods wellen, komt, wie haben Tiet fa dit. Weetst du, daut es gaunz wichtich, wan de Seel kaun jerat woaren, Halleluja. Wan irjentwäa es, hool nich trigj. Saj: "Kjikj mol, ekj well mie vondoag no Jesus jäwen." Dise Grupp, wan hia irjentwäa rajchten deit, dee kjant nich Jesus. Amen. Wie sent nich hia toom rajchten, wie sent toom jäwen un toom säajnen. Halleluja. Soo, wie haben vondoag een bät een hoadet Thema, oba wie jlikjen hoade Themas, nä? Oba wie haben jlikj dit. Okay, ekj sie reed. Halleluja. Woo! Weetst du, ekj hab een bät een grootet Thema, wua ekj well gaunz kort moaken. Ekj well vondoag gaunz kort moaken. Oba mie jeit daut een kjlien bät aun to schieren aun een Thema, wua Menschen vondoag sea von räden. Un daut es en de Welt sea groot, oba wiels daut en de Welt sea groot es, es daut goanich waut Nieet. Daut passieed to Jesus siene Tiet, un daut passieed en siene Tiet, wan hee hia opp dise Ieed wia, un daut passieed to Paulus siene Tiet, un daut passieet vondoag mank ons. Un daut es dit, daut Menschen nich mea jleewen doonen. Oba daut es nich, daut de Menschen nich jleewen doonen. Aul de Menschen, waut nich jleewen doonen, wan dee en religion bie läwen, dan woaren dee eent twee doonen. Dee woaren die attacken, du waut du jleewen deist. Een Mensch, waut nich jleewen deit, dee woat jäajen soon gonen, dee waut jleewen deit, wan hee en religion bie läwen deit. De aundre Sied es dit, wan de Mensch nich fa dän Fient, jäajen dän Fient kjamfen deit, dan woat hee jäajen dän kjamfen, dee, wäa met dän Fient kjamfen deit, ooda wäa jäajen dän kjamfen deit. Moakt daut Senn? Soo, wan soon wäa jäajen die kjamft, jo, hee sajcht, hee es een sea groota Maun Gottes, hee haft aules en die un aules dit un sajcht, waut fa een Mensch du best un du sust nich soo, du sust nich jleewen un du sust nich jleewen, daut Menschen kjennen jeheelt woaren, du sust dise Dinja nich doonen. Lot mie eent twee sajen, dee fajcht nich tus em Jeist. Dee woat jäajen die fajchten. Daut es een bät hoat to sajen, oba weetst du waut? Daut es nuscht waut Nieet en de Bibel. Daut es nuscht waut Nieet en de Bibel. Un Menschen sajen dit vondoag, dee komen aun met een grootet Mul un kjikjen mie jlikj aun, schieren mie opp de Näs aun un sajen: "John, soont jeft et nich mea. Soont es doa nich mea." Un dan woaren see oba sajen: "Ekj jleew waut dise Bibel sajcht." Lot mie dit sajen, daut es sea, sea trurich, un woo dee bie sent. Oba lot mie sajen, es dit. En Markus 3. Wan jie haben, blädat de Welt aun, wie woaren een kjlien bät bie vondoag sennen. En Markus 3 woaren wie kjikjen waut doa aunjeit. Wie woaren Varsch 22 un wieda läsen. Doa sajcht et soo: Un aus de Schreftjelieede von Jerusalem kjeemen, säden dee: "Hee haft dän Beelzebul un drift de beese Jeista rut derch äaren Boasten." Dan proowd hee an noda un funk aun to an derch Jlikjnis to räden: "Woo kaun een Soton dän aundren rutdriewen?" Jesus deed daut hia kjlien bät explain. Hee haud beese Jeista rutjedräwen un de Menschen kjeemen aun un säden: "Soont jeft daut nich mea." Ooda, dit jeit nich mea, un wan et jeit, dan mott et von beese Fient sennen. Hab jie soont jehieet? Ekj kaun nich bloos eemol. Ekj hab väl mol jehieet, Menschen waut sajen, see sent bekjieet. Menschen waut sajen, see woaren en Himmel gonen. Dee sajen direkt to mie: "Wie doonen daut von beese Fient, waut wie doonen." Un ekj doo nich von dee Finjasch pointen no dee Mensch. Oba ekj well sajen, daut es nuscht waut Nieet. Un wan dee komen dit sajen, moak die daut nich en Twiewel. Dee sajen, dit es rajcht, wan see dit räden äwa mie. Wan ekj to Jesus jerät hab, hee wia een heilja Mensch, hee haud nuscht waut Orrajchtet jedonen. Dee säd, hee haft kjeenmol jesindicht opp dise Ieed. To dän kjeem daut sajen, woo väl mea woat hee to disen John Wall sajen? Like, man, oba wie jleewen, aulsoo, wie sent bäta aus Jesus, dan sellen see nich soo sajen, nä? Wie wellen nich soo sajen, oba daut es waut wie jleewen. Okay. Nu mach ekj daut soo. Nu sajcht Jesus, kjikj mol, daut schauft nich, es dit, daut een beesa Jeist dän aundren utdriewen deit. Oba dan sajcht dit, Varsch 24. Wan een Rikj sikj met sikj selfst oneenich woat, kaun daut nich bestonen. Lot mie dit sajen, wan irjentwäa sajcht, hee es en Jesus un hee deit Dinja, waut hee deit, un hee deit beese Jeista utdriewen un aul dit. Ekj well bloos sajen, daut es dit. Daut jeft soo Menschen, dee blosen irjentwaut opp. Dee sent gaunz oppjepuft, dee doonen Dinja een kjlien Stootje. Oba wie motten no de Frucht kjikjen, om to seenen, waut dee läwen doonen, waut dee lieren doonen. Jesus sajcht en Matäus 7,20 sajcht hee, aun de Frucht sell jie dee kjanen. Un Menschen sajen, jo, daut es dit, un dee komen aun un sajen, waut du un du un du un du orrajcht deist. Du jleefst veleicht von dee, to die doonen see noch nich soo räden. Wan du woascht aum Fia sennen, to die woaren uk komen soo sajen. Oh, yes. Lot mie dit wada sajen, wan dee daut han to Jesus jesajcht, dan woaren dee daut to ons uk sajen. Yes. Dee han gaunz jesajcht to mie, daut mie fält to steenjen. Dee sajen, see wudden rajcht han no de Bibel mie to steenjen, soo sea oajch aus ekj doo. Grootfrätje Menschen gonen ons daut sajen. Waut sajen see to Jesus? Like, daut haft to mie noch lang nich daut jedonen. Ekj saj nich, ekj well mie nich irjentwoo jlikj stalen met daut, oba ekj saj, dee han een Punkt doa jedonen, waut ekj to Jesus uk deed. Un waut du un ekj, wie jleewen, ons woaren opp ons tofräd loten? Wie haben noch twee Modelle. Okay. Halleluja. Ekj hop nich, dit waut ekj nu saj. Wiels nu well ekj nich wieda gonen läwen. Nu well ekj nich wieda gonen brow sennen. Oh yes. Wan ekj irjentwoo wia, ekj hab irjentwoo een Spekj jejäft, weetst du waut ekj dan doo? Dan näm ekj daut saste hia. Wan ekj nu 50 hab, dan daut saste, un dan schauf ekj noch doa aun. Because ekj sie jemoakt opp dise Welt toom fighten. Amen. Waut es daut nich? Wan wie nich sent jemoakt toom fighten, wan Menschen ons daut sajen, eena sajcht, waut dan es de Joa rauf. Amen. Halleluja. Daut es nich Halleluja, rauf, jo. Oba waut Gott sien Wuat steit. Okay, Varsch 24 sajcht et. Un wan eene Husfamielje sikj spalt, kaun soon Hus nich bestonen. Oba, waut saj ekj, wan jie met mie enstemmen, waut dee, waut es dit, ooda Amen, ooda noch mol juchen, ooda, weetst du, well ekj von de Religion loos sennen, wan ekj väl to sajen, jo, dan well ekj sajen. Daut es daut hartste Sach. Okay, okay. Weetst du, wuarom well ekj nich aus jie metkomen? Wan jie nich metkomen, dan woa ekj nich aunstellen, jo, dan kom ekj fresch rut. Okay. Woo! Halleluja. There you go. Okay. Daut sajcht, wan een Hus wia, oba wan een Hus, eena von dee Spool oppmoaken deed, soon Hus kaun nich bestonen. Nu es et soo grulich sea wichtich, daut Menschen fighten doonen, oba toop. Amen. Em Jeist. Halleluja. Un daut jeft vondoag sea, sea väl Menschen. Deel von dise Menschen, waut hia sent, sajen, oh, dise, hallo. Jo, dee sent hia soo enne Kjoakj un dee sent bekjieet un wadajebuaren, sent dee. Oba dee kjennen daut nich handlen, daut de Menschen frie woaren doonen, dan gonen dee jäajen daut. Yes. Un lot mie dit sajen. Wäa waut em Jeist läft, wäa nich waut jäajen dän Näakjsten gonen, dee wäa waut bloos em Jeist verwoats gonen, dee woat bestonen bliewen. Amen. De Frucht woat to seenen sennen. That's right. Wan et noch vondoag noch nich deit, de Frucht woat to seenen sennen. Yes. Un ekj saj, es dit jieda Mensch bie disen Korridor, dee lenjd woat seenen, wua, wäa Jesus nofoljen von Hoat. Amen. Daut woat ekj gaunz nich. Dee woaren dan noch Schuss doa jäajen to gonen, daut woat ekj gaunz nich, soo aus to Jesus siene Tiet deed, soo aus to Paulus siene Tiet deed, oba eena daut woaren dee weeten, dee woaren weeten, wua Gott schaufen deit. Yes. Un ekj jäw nich opp un ekj jäw nich wieda bie, waut doa de Schreit aula woaren sennen. Amen. Because wie, dee Menschen, waut woaren jäajen ons gonen, dee woaren noch weeten, wuarom see jäajen ons gonen dan. That's right. Dee woaren nich irjentwoo jleewen, like, ekj weet nich, nä, waut doa oajch sent. Sent, no, dee waut jäajen Jesus jinjen, dee wisten gaunz jewess, daut Jesus rajcht wia. That's right. Dee schussen dan noch jäajen am to gonen. Okay. Nu een kjlien wieda gonen. Un dan sajcht hee, un waut Soton sikj selfst oppstalt un met sikj selfst nich eenich es, kaun dee nich bestonen. Un dan es daut ut met am. Oh, man, daut kaun sennen. Un Eenem stoakjen Maun sien Hus kaun kjeena nenbräakjen un stälen, wan hee dän stoakjen Maun nich ieescht binjt un dän sien Hus ut. Waut meent daut plundert, plundert, plundert? Ekj jleew, daut Bas, jo. Dee mott gaunz, gaunz aules rutriemen, waut doa bennen es. Okay. Un ekj saj junt de Woarheit. De Menschen, waut aule Sinden un Lasterung vejäft woaren. Dit es mie Wuat. Hia, dit hab ekj jesajcht. Wäa oba jäajen dän Heiljen Jeist lastat, kaun niemols Vejäwunk kjrieen, dee haft sikj eene eewje Strof oppjelajcht. Mie es daut interessaunt, waut ekj well met disen Bibelvarsch irjentwua mank to stoppen. Daut eena sajcht, doo nich de Bibelvarsch de Bibel erkjläaren. Doo de Bibel nämen to een Varsch erkjläaren. Yes. Ekj jleew daut. Menschen, dee wellen een Bibelvarsch, dan wellen dee met daut de Bibel erkjläaren. Dan wellen dee die daut opp de Näs opphenjen. Un sajen, daut es nich mea, de Bibelvarsch es dit. Weetst du? Okay? Wie motten de Bibel nämen, toom de Varsch erkjläaren. Jo. Waut wie brucken, wie motten dit Kapitel nämen, toom dise Varsch erkjläaren. Amen. Daut soo kloa aus witt un soo kloa aus Wota es, wan et kloa es, waut daut meent, Heiljen Jeist lastren. Menschen sajen, well, hab ekj dän Heiljen Jeist jelastat? Sie ekj opp eemol, ekj hab Heiljen Jeist jelastat. Well, ekj jleew, wie loten mol Wota opp, no, ekj denkj deuten. Ekj denkj, jo, ekj hab Heiljen Jeist jelastat. Wiels dee Menschen haben soo väl veschiedne Dinja, waut dee von junt sajen, waut Heiljen Jeist lastren es. Un de Bibel es kloa, waut Heiljen Jeist lastren es. Heiljen Jeist lastren es, wan du daut weetst, de Heilje Jeist haft waut jedonen, un du weetst daut gaunz kloa, daut kjemt von Gott, un du jeist doa doano jäajen un sajchst, daut kjemt vom beesen Fient. That's right. Dit es waut hia to Jesus deed. Jo. Dee wist gaunz kloa, disen Soton, waut hee utjedräwen haud, daut kjemt von Gott. Oba wäajen see wullen han, äare Menschen sullen leewa bie an bliewen, aus bie Jesus, no Jesus komen, un see sagen daut, daut wia von kjlien Stootje, wieren 5000 Menschen, bat Mana, mea Kjinja wieren no Jesus jekomen. See sagen daut, see veloaren äare Grupp. Waut deeden see dan? Wie motten somebody onse Grupp aunpräajen, soo daut dee nich mea woaren aun Jesus jleewen. Dan deeden see daut, waut Jesus säd, un waut hee deed, deeden see sajen, waut woat onse Grupp sikj doa opp eemol nich mea han woaren? Heiljen Jeist lastren. Daut es waut dee vondoag doonen. Un daut es waut dee dan deeden. Dee wullen, some wullen dee sajen, no, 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 sorry, ekj sie hia to Heiljen Jeist lastren. Dee wullen sajen, daut wia von Soton. Yeah, that's right. Yes, yes. Dee wullen sajen, kjikj mol, dit es von Soton, wan dee daut wudden hieren, dan wudden dee Menschen sikj soo sea grulen, dan wudden dee von Jesus wajchrannen. Un besonda dietschet Volkj. Wan dee hieren soon Stekj, Heiljen Jeist lastren, meist jieda Dietscha. Wuarom? Wie daut jehieet, Gott, dee woat noch mol. Okay, dee sent Angst fa Gott. Gott woat strofen, Gott woat Dinja doonen. Dee woat enne Hal nenjekjliet woaren, wan dee Orrajcht woat doonen. Un wan dee dan woat Orrajcht doonen, dan sajen dee, de Bibel sajcht, du deist Heiljen Jeist lastren, un dit waut du deist, du deist Heiljen Jeist lastren. Du hast latst mol Kjleeda aun de Kjleeda aunjehaut, dee Fru haft opp eemol Spekjes aunjehaut, un dee haft opp eemol Hemd ooda waut emma aunjehaut. Du deist de Heiljen Jeist lastren, well, wan daut soo es, dan well ekj die schwind wajchrannen. Weetst du waut, daut sajcht de Bibel nich. Von hia well ekj bloos sajen, daut sajcht de Bibel nich soo. De Bibel sajcht, Heiljen Jeist lastren es von somebody weeten daut, daut es von Gott, un dee gonen doano jäajen. Yes. That's right. Yes. Soon Mensch waut Heiljen Jeist lastren deit, dee weet 100% en sikj, nä, waut hee deit. Yes. Wan du sajchst, hab ekj dän Heiljen Jeist jelastat, wan du nich nä weetst, dan weet ekj, un lot mie dit sajen, dan saj ekj, du hast nich. Amen. That's right. Daut es een Mensch, waut es fa Gott verwoats jegonen, dee haft jewist, waut de Bibel sajcht, un dee schoof sikj doano jäajen daut to gonen. Yes. Dee wudd opp eemol haustich dit sajen, Herr Neufeld, daut es een feina Mensch, hee weet daut aules, ekj kaun fein met dän toop schaufen. Oba nu sajen see opp eemol haustich, okay, ekj hab hia eene Grupp Menschen, ekj saj hia eene Kjoakj met somebody, nu saj ekj, Herr Neufeld, dee haft uk somebody. Híjoles, woo kaun ekj dän nu wajchkjrieen? Dit waut hee deit, daut woat ekj nich, daut es von Gott. Okay, ekj woa doa jäajen gonen, waut hee sajcht, waut hee deit. Un ekj woa sajen, daut kjemt vom beesen Fient. Un soo waut de Menschen dan woaren doonen. De Menschen es et äa herzlich wichtich about Gott. Dee es et wichtich aun sikj selfst, dee es et wichtich aun waut hee deit. Un hee well Menschen von Gott wajchfieren. Daut weet de Mensch. Hab nich Angst, aus du hast Heiljen Jeist jelastat. Un wan du hast Dinja jedonen, stupid Dinja jedonen, un hast Menschen aun de Uaren voll jehaut fa äaren Gloowen, waut dee jedonen haben, un wan du aundreien deist, fa die es Vejäwunk, wiels Paulus deed daut uk. Yes. Paulus schacht Menschen, Paulus muak Menschen doot. Okay, nu well ekj bloos aun daut noch een Trigj aun dise Varsch, woo daut sajcht. Varsch 27 sajcht, wan een stoakja Maun en sien Hus kunn, okay, wan een stoakja Maun sien Hus kunn kjeena nenbräakjen, waut, korrekt von jou sennen? Een sennen, een stoakja Maun, oba ekj weet nich. Ekj weet nich, daut nich aula nich sennen. Okay, en een stoakja Maun sien Hus kaun kjeena nenbräakjen un stälen, wan hee dän stoakjen Maun nich ieescht binjt un dän sien Hus utplinjat, waut emma daut dan es. Jo, waut emma daut plinjen dan es. Oba okay, okay, ekj wia ieescht, ekj fruach Heiljen Jeist, ekj säd, waut meent daut? Okay, hia es aules von beese Jeista, von waut Jesus de beese Jeista utdreef, un hia sajcht hee von, dee säd, daut wia von Soton. Nu, eent haustich haft hee dise Varsch jemoakt, un dan sajcht de Heilje Jeist daut. Un dan fruach ekj, waut daut to bedieden haud. Dan säd hee dit, wan een Rikj jäajen sien eejnet Rikj gonen deit, daut blift nich bestonen. Oba dan sajcht hee hia, soo sajcht hee, wan een stoakja Maun, soo aus bie ons, wan dee nich ieescht jebungen woat, dan kaust du nich nenkomen, dän aunnämen. Jesus sajcht, daut es woo wie motten dän Diewel ieescht rauf kjrieen un dän binjen, un wie motten doaraun denkjen, wie motten waut jratret haben, aus dee waut jäajen ons kjemt. Amen. Wan wie nich jratret haben, aus dee waut jäajen ons kjemt, dan woa wie nich dän kjennen binjen, dan woa wie dän nich kjennen aunnämen. Un weetst du waut, ekj sie emma soo interessaunt, daut ekj denkj, ekj hab emma Bilda en mienen Kopp. Wäa haft noch? Wäa haft Bilda em Kopp? Jo. Jieda eena. Waut? Jieda eena, wie räden en Bilda. Okay, jieda eena, okay. Ekj well miene Fru noch waut horchen. Oba weetst du waut, ekj doo fuaz mie een Bilt moaken, hia en dit Hus bie. Wan hia somebody well dit Hus aunnämen, un dee wist daut, hia wia John Bull bie. Okay, ekj sie soo groot, ekj sie forsch, ekj sie groote Muskels. Un dan wudd ekj nich, hey, waut doo, dan wudd ekj mie leicht komen aunnämen. Oba weetst du waut, du wurscht veleicht aun de Enj komen, dee wudd dit sajen. Ekj well die vondoag sajen, wan du nich nenn west, aus du kaust jäajen dän beesen Fient gonen, du motst die secha sennen, wua du steist. Toom dän aunnämen. Oba doa sent vondoag Menschen, dee weeten nich nenn, woo jäajen dän gonen, ooda waut see sellen doonen, ooda de beese Fient, dee horcht nich nenn. Weetst du, woo de beese Fient woat nich horchen? Nä, Jesus horcht nich. Wuarom? Wiels Jesus haud waut sikj en sikj, waut dee jrata haud aus dee haud. Mott sennen, hia kjeem somebody aum Hoff nopp, un ekj sach, daut haud sikj veleicht sea bebonen, un dee haud veleicht somewhere een grootet Massa enne Haunt, un dee wull mie komen aunnämen. Weetst du, ekj wull nich gaunz een bät sea direkt räden. Okay, un dan ekj saj, sent jie aula reed fa dit? Yes. Okay, hia wacht. Wie sent back up. Aulsoo, dit enne Kjoakj. Don't worry, dit es een bät een Pistool, daut es nich. Oba, weetst du waut? Wan ekj dän hia opp eemol wiesen deed, ekj kaun von wiet auf, jo, jo, wua ekj kaun waut doonen. Un jana kaun bat von dicht bie. Daut es woo kloa de Bibel beschräwen es von die. Jesus brukt krakjt soone Bildsproak aus dan passieren deed. Waut dan passieren deed. Un wie motten uk soone Bildsproak brucken, waut von die passieren deed. Nu, wie fangen wie bie. Ekj haud dise ieescht un ekj saj, oh, doo nich noch soon Piece. Ekj saj, waut, ekj woa kaun. Ekj woa wiesen. Soo Menschen woaren kloa woaren. Oba hia saj ekj, väle Menschen sent sikj nich eenich em Jeist. Un dan wellen dee jäajen dän beesen Fient gonen, dan sajcht hee, daut woat kjeenmol schaufen. Du motst ieescht oppjeleent sennen aun Heiljen Jeist, soo daut du kaust jäajen dän beesen Fient gonen. Un dan woat hee von die flieen. Oba väle Menschen, dee sent nich oppjeleent. Un eent Deel, waut een grootet Dinkj es, daut du kaust jäajen dän gonen, daut es, wan du weetst, woo dien Jeist opptobuen. Woo du woascht de Gun opp eemol haustich kjrieen un de aundre woat waut kjlandret haben. De Gun haben. Un daut gaunz jratste Dinkj, waut ekj weet, daut waut du kaust de Gun haben fa dän Diewel, daut es, wan du en Tungen bäden deist. De Diewel deit sas kjeenmol soo sea flautren bie mie, aus wan ekj en Tungen bäden doo. Menschen sajen, daut es utjedocht, daut jie denkjen, daut es irjentwaut. Oba weetst du waut, en Tungen bäden, dan schaddat daut. Yes. En Tungen bäden, dan weet de Diewel nich mea, waut met ons aunjeit. Yes. Dee wist daut aul, daut wie lang nich kluak wieren. Dee wist daut aul, daut wie irjentwaut deeden, waut hee nich docht, waut hee jinkj to doonen. Oba dan fangen wie noch aun en Tungen to bäden. Un dan flaut daut dan noch dolla. Because then, wan ekj daut passieren deed, ekj saul nich soo sajen, dies. Okay, wan daut passieren deed en Aposteljeschicht, wua dän Tungen bäden deed, dan schadad daut aula doarom. Kjeena wist, waut hia aunjinkj. Un daut es, waut mott passieren en de Jeistawelt. Wie motten dän soo wiet to Schaund brinjen aus wie kjennen. Amen. Ekj saj hia soo, ekj foa emol lenjs Korridor, wan ekj irjentwoo weet, wan du dit Biet aun hast, ooda irjentwaut hast, ekj woa dän to Schaund brinjen. Ekj woa dän noch foaren, ekj woa dän aum Kopp noch kjlien sennen, Diewel, wie nämen dän aun. Wie nämen dien Rikj aun. Wua emma du hast Frieheit jekjräajen, du gohst aun un ekj näm mea aun, ekj näm mea aun. Because de gaunze Korridor, aules daut es fa Jesus. Daut es fa de Kingdom of God. Oba daut es, waut wie motten doonen. Wie motten seenen, woo kjenn wie dän aunnämen. Un wan wie dän woaren aunnämen, dan woa wie opp eemol nich doa seenen, wäa es de Stoakja. Doa woa wie jäajen dän gonen, aus dee stoakja es, ooda wie stoakja sent. Wie väl mol es daut Menschen gonen un sajen, well, ekj hab soo dit, dee woaren dit sajen. Ekj hab aules en mie. Ekj jleew, ekj räd doa latst een bät von. Oba ekj hab aul de Krauft, aules waut ekj bruck, dän jäajen dän beesen Fient gonen, hab ekj aula en mie. Soo lot dän beesen Fient sikj bie mie aum Hoff komen, dan woat hee sikj vefieren. Dan jeit hee sikj dol. Dan schlapt hee. Ekj meen, jeistlich. De Mensch, dee jleeft opp eemol hastich, wan hee daut eemol seenen, hee haft daut aula en sikj bennen, nu woat de beese Fient fa Läwenstiet wajchbliewen. Lot mie dit sajen, Jesus haud aule Jeschar, aules haud hee en, daut wia aula opp am. De beese Fient, dee vesocht dän, soo dicht bie aus hee kunn. Dan sajcht hee, ekj jleew, daut es en Markus, wua daut sajcht, dee veleet am bie de näakjste Jeläajenheit. Daut es waut de beese Fient es. Wan die eena sajcht, du hast aules en die bennen, du jeist die dol, du paust nich opp no dien Hus. Lot mie dit sajen, dee woat die komen aunnämen. Dee woat daut komen doonen, waut du hast jeplont. Wie motten, wie waka sennen. Wie motten bäden, wie motten en Tungen bäden, wie motten Bibel läsen, wie motten vestonen, wie motten jleewen, wie motten vetruen, wie motten nengonen. Un jieda Dinkj, waut daut brukt, dän Diewel opp dän Kopp kloajen. Un dan wäa nenkjemt, un dan waut doa nenkjemt, dän sajen, no, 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 du hast miene Famielje nich auntoschieren. Du hast miene Famielje nich auntoschieren. Ekj weet, ekj deed fa miene Fru, dee Räajen, dee haud sea Räajen bie dee. Wie haben fa Menschen jebät, dee Räajen wia fuaz jeheelt. Oba dee haud wie fa Stunden un Stunden un Stunden jebät. Un ekj säd, em Nomen von Jesus, du woascht. Un dee wia wada, un dee wia wada, un dee wia wada. Weetst du waut, daut kjeem besajcht, besajcht kjeem daut trigj. Dan wan hast du wada trigj, dan woat Menschen sajen, well, Jesus es dee, waut die gaunz heelen deit. Gaunz jewess deit die gaunz heelen. Oba sometimes brukt daut, daut wie nengonen doonen un Dinja doonen un daut nich oppjäwen doonen un daut vetruen doonen un daut jleewen doonen. Soo aus ekj ieescht aul säd, dise Fru, dee jinkj un dee jleewd daut, dee jleewd daut, dee jleewd daut, un de Jinja wieren jäajen dee. Un daut feelt sikj noch soo, Jesus wia noch jäajen dee, oba dee jeef nich opp. Amen. Bat äare Dochta frie wia. Un daut es waut du un ekj motten. Wie motten nich oppjäwen, wie motten nengonen un wie sajen, kjeena woat daut aunnämen, waut Gott ons jejäft haft. That's right. Oba weetst du, eent es waut noch een Trubbel wia, ekj deed latst mol met eenen räden. Un dan sajcht hee, es dit, wuarom es daut en mien Läwen, daut ekj Jesus kjanen doo aus mien Rada, oba ekj vesto nich to fajchten? Weetst du, väle Menschen von dee, un veleicht sent hia bennen veleicht some Menschen von dee, dee haben jesajcht, dee haben Jesus jieren aunjenomen aus äa Rada. Daut see von äare Sind jerat sent. See haben jieren aunjenomen, daut Jesus een Laum es. Soo aus de Bibel sajcht. See haben jieren aunjenomen, daut Jesus Leew es. See haben jieren aunjenomen, daut Jesus äa Brooda es. See haben jieren aunjenomen, daut Jesus äa Voda es. Oba eent es, waut see noch nich aunjenomen haben, daut es, daut Jesus sajcht, ekj sie de Har. Jesus haft veschiedne Nomes. Un daut es fa eene Uasoak. Daut meent, wie motten dän opp aule Städen opmoaken ons fa dän. Un Har, daut meent, ekj jleew, daut see daut opp Enjlisch äwen sajen, daut, dee wudden sajen, wan du wurscht een bät Launt haben, dee wudden sajen, Landlord. Dit es de Har äwa dit Launt. Okay, daut es waut see sikj nanen doonen. Un opp Dietsch es daut met een framdet Wuat, oba daut meent soo väl, daut es de Wieet äwa die. Yes. Daut es nich bloos dien Rada. Daut es nich bloos dien Heela. Daut es nich bloos de, daut es dien Har. Daut meent, du stalst die unja dän un du jleefst, daut hee äwa die es un daut hee die woat aule Dinja frie sajen. Un daut du woascht unja am sennen. Wan du daut nich woascht aunjenomen, dan woascht du opp eemol weeten, woo to fajchten. Dan woat die daut opp eemol haustich en Nomen sennen, waut wie latst een bät hauden, wan de Noba opp eemol waut lachen äwa die, wan du woascht en Tungen bäden. Wan du woascht sajen, mie es daut wichtja, waut mien Har sajcht, aus waut mien Frint sajcht. Mie es daut wichtja, waut mien Har deit, aus waut mien Frint deit. Daut woat hia de Noot sennen. Un du woascht sajen, en Tungen bäden es wichtich. Ekj hab mol ea mol, ekj hab Oabeida beziehen mie, noch eemol Hus jebrocht, un ekj bäd wada en Tungen. Un de Oabeida hia, un ekj denkj soo, dis John. Weetst du waut? Daut es mie uk, wan dee aula jleewen. Soo lang aus ekj met Jesus toop sie. Amen. Soo lang aus ekj weet, woo to fälen. Lot dee aula piepen, lot dee aula lachen. Dan haben see waut to doonen. Soo, vondoag woa wie sajen, jo. Un wie wellen de Hus wiet han, un wie wellen vondoag, eemol twee, daut wie woaren nich irjentwaut aundret expecten, aus waut dee to Jesus jedonen haben, daut woat hee to ons uk doonen. That's right. Un wan wie irjentwaut aundret expecting doonen, dan lot mie dit sajen. Dan sent wie met de rajchte Grupp toop. En dise Grupp dan expect wie, waut Jesus deed, krakjt aus Petrus. Petrus sach dän Jesus doa em Wota gonen un sajcht, wan du doa kjeemst, wuarom wudd ekj daut nich doonen? Dan sajcht Jesus, komm. Wie jleewen daut uk. Jo. Oba eena sajcht, Jesus, dän, ekj meen, Petrus deed sea väl Dinja sajen, waut fa Menschen to wia. Un to ons doonen see veleicht uk, oba wie woaren nich oppjäwen. Wie woaren daut jleewen, wie woaren verwoats gonen. Un dise Menschen aula, waut daut sikj woagen, soo to sajen, daut wie von beese Fient sent un aules, ekj vejäw dee. Un daut es nich miene Sach, doa han to gonen sajen, dee doonen Heiljen Jeist lastren. Doa woaren see selfst von weeten. Yes. Un ekj well mie daut to sajen. Mie deed eena soo dit moaken. Un ekj well dit noch kort sajen, oba wie opphieren. Oba doa es eena, waut soo dit wia een junga Jung. Ekj schauft met dän toop. Un dan deed hee mie een Dach äwa spotten. Un daut waut du deist en Tungen bäden, du sest mie veloaren. Un dit waut du deist, waut du halst nich aun. Met dit waut du deist, halst nich aun. Soo kjrieech ekj een Dach äwa. Met twee Junges. Un met naute Junges, dan deed hee mie spotten, spotten, spotten. Un dan kunn ekj aula handlen. Ekj sie soon Mensch, mie deit nich leicht irjentwaut opp de Piakren deit. Ekj denkj soo, wan du daut nich wieda rieekjen deist, dan bliew wua du best. Oba weetst du waut, daut jinkj wieda, daut jinkj wieda, daut jinkj wieda, dan wia daut jlikj meist bie Klock 3 Nomeddach. Dee haud noch Velangen, haud dee. Dan säd hee soo dit, doa wua jie han latst foaren deeden, doa soo, doa wua de Foastola wieren, wiels dee hauden some Videos jeseenen, doa kjeemen Menschen met Foastola nenn, un dan doonen de Menschen dee bekjeepen, soo waut dee fa dee bäden, un daut dee sellen oppstonen un sikj soo doonen, see sent jeheelt. Un weetst du, Menschen kjanen mie aul aun, dee, ekj haud fa Joaren aul met dee Junges toop jeschauft. Dee kjanen mie aus een Mensch, ekj wia emma mootich. Oba mie fua daut soo sea enn. Ekj säd, daut es dit, Jung, pauss die opp, waut du deist. Un dan kjikjt hee mie soo aun. Ekj säd, noch eemol, ekj säd, pauss die opp, waut du deist. Ekj säd, oba nu hast du jäajen John Woll jerät. Oba nu fangst du aun jäajen Heiljen Jeist to räden. Ekj säd, wehe die, Jung, wan du nich woascht Buße doonen. Ekj säd, wehe die, Jung, wan du nich woascht Buße doonen. Dee Jung, dee kjikjt mie soo, dee wort gaunz witt, dee säd. Un dan wist ekj, aha, kjikjt hee de Bek soo aun, jinkj hee wieda. Dan schult hee wieda, kjeem aun un säd, John, ekj wist nich, daut du kaust soo direkt sennen. Ekj säd, yes, ekj kaun direkt sennen. Ekj säd, soo lang aus du bloos jäajen mie räden deist, ekj säd, dan es et okay. Oba ekj säd, mie jaummat daut too sea, wan du deist jäajen Heiljen Jeist räden. Ekj säd, wan de Heilje Jeist doa moven deit, dan deit hee Dinja, du woascht die soo dit to sajen. Ekj säd, du jeist direkt derch daut, jäajen daut, waut de Heilje Jeist jedonen haft. Ekj säd, nu woag ekj nich to sajen, un nu sie ekj brow. Because ekj well enstonen fa daut. Dan säd hee, dan kjeem hee aun un sajcht, John, kaust du mie vejäwen, waut ekj jesajcht hab? Ekj säd, du woascht mau toom aundren sajen. Ekj säd, daut waut du to mie sajchst, daut bodat mie nich. Oba daut waut du doa deist räden von jäajen dän Heiljen Jeist, ekj säd, du woascht mau met dän dealen. Un ekj weet nich, waut hee jedonen haft. Oba ekj jleew, eenjemol es eenjemol Tiet, daut wie ons Bekjsen opprutschen doonen un dee toop kjniepen doonen un sajen, nu es et jenuach. Nä? Jo. Oh jo, eenjemol jleewen de Leute, daut dee bloos emma. Daut eena sajcht, hab bloos vea Backen toom aunhoolen, toom mien Vea haben. Dan sajcht hee, jo, wie daut, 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 dree räden. Ekj säd dan mol, een Kroon, wan dee aun nich es, un eemol wada soo, dee woat dan mol faulen. Jo, weetst du, Jesus, wan hee daut nich aunwoat, waut hee deed, dan woat hee wada noch mol soo direkt. Dan säd hee, Junges, nu es et jenuach. Jie haben lang jenuach soo dit jerät. Oba weetst du waut? Ekj hab die Froag kjennen, waut soo to doonen. Ekj wudd je wel doonen. Ekj well een Säajen sennen. Oba daut brukt noch mol direkt sennen. Ekj well gaunz sennen. Emma mott wie direkt sennen. Leew es direkt. Leew es nich irjentwua rom brush. Leew deit räden, waut Woarheit es. That's right. Un Woarheit deit eenjemol een bät direkt sennen, nich, waut ons fält. So, yes. Waut? Soldoten bie sent toom kjamfen. Amen. Gott sien Rikj daut. Amen. Wan du eefach een Soldot met sien Stisen wia, dan woa ekj die mol wiesen. Oba dee wia met disen, un doa haud hee eefach hinjestoppt, daut kjeena seenen deed, un dee deed nervös waut, met dee Mensch wudd hee nich Angst haben fa dän. Oba weetst du waut, wan see doa noch, wua wie nenkomen dan, dee haben see dit, hia aun de Licht. Nä? Dee haben disen reed. Wuarom? Wiels dee jleewen, dee woat väl. Dee haben dän oppjelot. Dee jleewen, see kjennen waut doonen. Soo väle Menschen wellen von dee wajch. Dee wellen daut Jeschar noch aula wiet hinja haben un wellen dee tus loten. Oh, mie es soo schlajcht, es soo schlajcht, de Welt, oh, de beese Fient, dee sent doa aul bie. Daut dee woaren autschieren. Ah, de Isaac. Waut een Fett, Maun. Ekj kaun nich. Wuarom nich? Ekj weet nich woo. Pak daut mol. Ekj weet nich woo. Nä? Yes, wie weeten aula woo. Oppstonen. Un wan wie sajen, wan wie weeten, wie haben soone Menschen, waut wie noch ieescht waut, waut noch jesajcht haben, oba wie weeten, wie sellen something vejäwen, dan nich jieda Dach gonen beroaren un sajen, ekj mott dän vejäwen. Go down. Wan du weetst, du saust morjen fa something om Vejäwunk froagen, un du siehst extra väl, dan foa doa han. Du woascht daut kjennen to Schaund brinjen, aus dän beesen Fient, waut die haft proowt to rejieren. Wan du dän kaust to Schaund brinjen, dän jlikj ekj to Schaund brinjen, aulawäajen. Soo, jo, Halleluja. Okay. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die fa disen Dach. Ekj dank die krakjt nu jrods, daut wie kjennen seenen, waut Läwen es. Yes. Dankscheen, Jesus, daut du ons dien Wuat nich irjentwua hast jeschräwen ooda irjentwua waut plietschet, to sajen, waut wie nich kjennen weeten. Du sajchst, du woascht ons daut kloa moaken, soo daut wie kjennen weeten, waut du sajen deist. Yes. Un ekj dank die, daut hia von die aum Väta bie sent, daut Efeesa 6 sajcht daut, du hast ons aul daut Jeschar jejäft, un daut wie nich jäajen Fleesch un Bloot jekjamft haben, oba jäajen jewaultje beese Machten en de Welt, un daut wie die von die aula aum Kopp kjrieen doonen, un sajen, wie haben Rajcht, met rom ons to mandren un ons proowen irjentwua rauf to brinjen. Wie doonen daut, waut du sajen deist, Jesus. Halleluja. Un aul dee Menschen, waut jäajen ons räden doonen, un jäajen daut Wuat Gottes räden doonen, wie sajen, wie säajnen dee em Nomen von Jesus. Wie säajnen dee, wiels dee weeten nich von bäta. Yes. Un ekj bäd, Jesus, soo aus du deetst aum Kjriez. Du hungst aum Kjriez un sätst: Voda, vejeff dee, wiels dee weeten nich, waut see doonen. Yes, Jesus. Wie bäden om, daut du dee vejäwen woascht, dee weeten nich, waut see doonen, oba vejeff dee, soo daut see woaren kjennen bie die om Vejäwunk kjrieen un woaren verwoats gonen. Yes. Vejäwunk kjrieen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die fa jieda een, wäa hia vondoag bie es. Ekj bäd een Säajen äwa die. Halleluja. Em Nomen von Jesus. Ekj bäd, wan dee hia woaren fuat foaren, dee woaren stoakja sennen. Yes. Dee woaren somewhat sajen, ekj weet nich, wuarom ekj somewhat stoakja mie feel doa. Oba ekj well gonen. Ekj well gonen. Yes. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Wie danken die, Jesus, wiels du best daut wieet auntobäden. Em Nomen von Jesus. Amen. Amen. Ekj hab noch een Wuat, waut ekj hia ombäden deed, waut Gott mie dise Wäakj jäwen deed, daut es krakjt fa nu vondoag hia. Ekj wia en onse living room, ekj hab miene Bibel op un ekj läs doa. Un dan, ekj jleew, hab jie rein aula soone Tieden, daut jie junt feelen dan soo, daut feelt sikj ladich. Daut feelt sikj soo, daut fält waut. Wie kjennen noch soone Christen sennen, oba daut es eensjemol eene Tiet, daut feelt sikj daut soo, daut es somewhat ladich. Daut feelt soo, daut es, wan wie auleen sent opp dise Welt. Ekj go eensjemol, ekj go rom eensjemol, dan feelt sikj mie daut soo, like, doa fält waut. Doa es somewhat, wua fält waut. Waut saul ekj doonen? Wua han? Dan säd Gott to mie, en de latste Tieden, en de latste Tieden, sieekj nich no waut die fält, oba kjikj no waut du hast. Jo, daut es waut hee sajcht. Weetst du, ekj schriew mie daut kort opp, ekj hab mien Buak nich. Oba hee sajcht, kjikj nich no waut die fält, kjikj no waut du hast. Un nu, wan ekj miene Tieden gonen doo, wan ekj mie eensjemol äwa Dach met ladich feel, un dan, I don't know about you, oba wan wie ladich sent, dan meent daut soo väl, wie wellen waut. Un ekj jleew, doa es kjeen Mensch, waut aundasch en Sind nenjeit, aus wan hee sikj ladich feelt. David wia tus auleen un leech benn un feelt sikj auleen, feelt sikj ladich. Ekj jleew, un dan jeit hee mol rut, jeit hee mol opp sien Bieekj aum Dak, mol kjikjen, waut doa rom am aunjeit. Dan sitt hee doa eene Fru, waut sikj doa boden haft. Dan holt hee sikj no sien Hus un schlapt met dee toop un deed Sind begonen. Wuarom? Wiels hee feelt ladich. Oba wan David haud jekjikjt, waut hee haud, nich waut am fäld, dee wudd kjeenmol soont jedonen haben. Dis eena säd, dee haud 10 Frues tus. Dee haud aules kunt doonen, waut hee wull. Oba hee wull waut aundret. Am fäld waut aundret. Hee socht no waut aundret. Un soo doo wie rein aula, wan wie nich oppaussen. Un doawäajen mott wie rein aula, wan wie Tieden haben en ons Läwen. Veleicht jankat die somewhere, ekj hab mien, oh, mien Phone es doa soo. Oba du hast veleicht een Phone, dee jankat no waut to kjikjen. Waut du rein nä weetst, daut es nich goot fa die. Wan du feelst die ladich. Denkj, waut du hast, nich waut die fält. Wan du irjentwaut hast en dien Läwen, du west veleicht somewhere hanfoaren, un du weetst daut aul, daut es nich goot, wua ekj hanfoaren, oba die jankat daut, wan die ladich feelen, dan denkj, waut du hast, nich waut die fält. Ekj weet gaunz nau, mien Läwen haft von poa Joa aul gaunz veendat. Äwa Dach, wan ekj romgonen doo, wan ekj mie ladich feel, dan denkj ekj rein fuaz, waut hab ekj, nich waut fält mie. Un dan go wie met daut, waut Gott ons jejäft haft, un dan go wie opp eemol feiten, dan woa wie opp eemol aun, ons fält nich irjentwaut en dit Läwen fälen, ons fält bloos Jesus. Mea fälen. Soo, ekj docht, bloos dit wull ekj noch metdeelen. Thank you. Un wan jie dit Wuat en jun Läwen aunwenjen, ekj weet nich, daut woat veendren. Daut wie, wuarom wudd daut nich? Halleluja. Jo, wie jlikjen junt Gott säajnen, wan irjentwäa well Jebäd haben, ooda wan irjentwäa soo nich nä weet, aus hee een Kjint Gottes es. Du weetst nich nä, wan du hia em Korridor no foaren, du woascht doot komen, wua du best. Moak daut kloa von die. Daut Wichtichste es, daut du weetst, wua du han jeist. Yes. Himmel ooda Hal. Moak reed, daut du woascht em Himmel komen. Jesus haft daut betolt. Daut es gaunz wichtich, wan du daut nich kloa hast. Komm no väaren, ooda heb diene Haunt opp, soo wie woaren komen bäden fa die. Wan doa irjentwäa es, because hab daut von die aul kloa. Un wan irjentwäa well Jebäd haben, veleicht fa waut dee en sien Läwen schwoare Tieden haft, Krankheit ooda irjentwaut, well ekj bäden fa daut uk. Wan nich, dan well wie wada eene goode Tiet haben un Gott sien Nomen opphäwen. Doa Koffe drinkjen un Snacks haben. Soo, Halleluja, Gott es Säajen.